tepang iti tangatan. Tinapalabas, imbaga ni Altaya Ken Rosalia, nga ginggat kaano ti aramidon na apanagpaliw iti sanikwadag iti dadakkel na. Nagpalpaliw met ni Goryo iti igit ibaybay ang masakupan ti paraiso, ket impakaammo na adagos Ken ni Miguel tinapaliw na. Iti pakananda Altaya, imasidag ni Benji tapno sarungkaran na ti balasang, ngam iti saan unay nga adayo. Agpalpaliw met ni Miguel iti lalaki. Iti panagpaliw manin ni Goryo, sinurot na ti akikitadalan nga agturong iti adayo a lugar. Nagpamarang daytoy, ngaglaklako iti balut. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Tepang iti tangatan. Ano nga nasurutan da ito a lugar, ha? Sir, adda ngamin nakita kalawag ti silaw. So, sinurot ko, taumayag aglako iti balot. Anya? Gumatang kayo iti lakok abalot, sir. Imbagla asok at ti bambanog ko ngay may dito'y balayaw. Ha, sigurado mo lang alumalako ka iti balot. Tano saan, dakas ka? Ha? Nay, si kamot, sir. Aglang-lang nga ka di abak nang tapno pagduaduam. Gumatang kayo kitin, sir. Malala, bilangam amin dagiti lakom abalot tagatangan mi amin. Ayos! Agyaman nak, sir. Ay, sa anak ka nagkamali nga imeditaw, ita maibos gayam amin alakok abalot. Kakadwa! Umasidig kayo amin dito, itabangan tayo iti balot. Armado dagiti lalaki. Nabibilag nga armas timot da. Ay, siga. Anya tinagan mo, ha? Ah, just call me Goryo, sir. In short, Goryo. Hala, inton sumaruno. Umay kanto man nandito yung aglako iti balot. Takasapulan miti pagpapigsa. Ayos, sir. Anytime. Mangan kayo latay iti lagok abalot. Ngam bayadan nyo, Pasig nga armado dagiti lalaki nga dayjay. Nabibilag dagiti armas da. Nasaya at launay daytang inaramid mo, Goryo. Antoy, sir. Apay dayta akwarta. Naglakwak iti balot, sir. Ay, nagulpe dagiti lakok abalot iti rabi ay. Kurang pay, Idulin mo lata dayta akwarta, Goryo. Maaramat mo tumanin. Sir, kinapudno na. Agpalabasak iti may sa arabi ay. Aglakwak manen ija iti balot. Nagpatinggak lang amin iti ruar, tinagdakkel abalay. Makigayem ka lang kadakwada. Kan rumbang laang tinaan-anay panaganad mo. Iti kasta, saan da ka amadlaw? Di ka madanagan, sir. Dayta ti paglaingak. Mang panunutak iti napintas awagas. Tapno makastrukak iti dakkel abalay. Nasayat nga no kasta. Lalaingam ti agpamarang, Goryo. Kumustan dagiti droga, Billy? Awan ti parikot, boss. Kinapudno na. Imat ko dagiti daduma na ripak asyabo. Nakasaganan ang mai-deliver itangal daw. Nasayaat no kasta. Ala? Mapangay di bodega ta nakasaganan di pangidulinan nyo kadagiti mai-deliver a droga. Anyang ti pangidulinan mi, boss. Dagiti babasit ti pan nakaripak na asya po. May karga iti supo ti chichirya. Dagiti matadakkel ti ripak na. Ikabilyo iti unag ti stuffed toys. Sige, boss. Saan na may katilinaon ti chichirya, Billy? Ilokyo lang dagiti babasit a paket iti sabo. Adamatan nakasaga na asiler. Tapno sana madlaw, analukatan dagiti supot. Mayat na ita na panunot yu, boss. Mayat launay. Ala, mapan ka ni je bodega, ket idaulwan dagiti kakadwa tayo. Siguraduan nyo amayat ti pan nakarikap ti supot dagiti chichirya. Tapno sana madlawan ang garaw. Nawatan nyo! Dagiti mat stuffed toys. Siguraduan nyo amayat ti pan nakadait tinasatsat apaset na. Tapno sana madlaw, ha? Nasken na maibiyahe tangal daw dagiti epektos.
Awanan tinapik sa kalaban tayo iti negosyo. Isoanasken lang nga ado ti may deliver. Awin kaya, Bili. Bili. Apay, Abelardo. Kurang anti krudo dagiti lugan tayo nga biyahe. Anya? Ada ka diintad ni Don Braulio pagkatang iti krudo. Dahita ti parikot. Tapulos nga banti nyamat na kanyak. Manyamatan ni Don Braulio. No daduma, naparabor. No may panggap iti krudo ti lugan. Nagkirmat-mat. Ala, di kayo madanagan. Ibagakon ko na dahita. Apay. Boss, agkurang iti krudo dagiti lugan tayo. Iso nagsubliak dito yung mansyon. Ta dumawatak iti pagkrudo mi. Andiyo. Ngano lang nga di mawad dagiti driver tayo iti paggatang iti krudo ah. Ito na ibos manen. Dahita nga minti bagbagada kanyak, boss. Mga no kurkurangan damat itad ko apaggatang iti krudo. Awan nga mintit itad na kanya ka resibo. Boss? Kasapulag dagiti resibo ti krudo, Billy. Iti gasta, amok ti magasgastos ko. Uwan, boss. Numano agatat ti kwarta ti itad ko, naskan nga iso ti maikabil iti resibo, ha? Billy? Uwan, boss. Ala, itad ko ken ka ti paggatang yo iti krudo. Naskan ang maideliveran dagiti epektos. Goryo, inton rabi iti panagsublim iti pagduaduan a balay. Aganat ka kuma. Wen, sir. Talaga nga aramidag ti amin. Tapno makastir ka iti balay. Tapno maamwak no anya ti adda iti unag. Nakasaganan dagiti ilakom abalot. Sir. Adda pa insaganak alana tinyog apagapraws. Bareng kayat dati agpamasahe kanyak. Mayat deta na panunot mo. Saan ka nga gimat iti cellphone? Wano anya a klase iti patadam. Tapno saan da ka pagduaduan. Wen, sir. Di ka madanagan. No anya man ti makitam iti uneg ti balay. Di mo ipadlaw nga agsisiim ka. Wen, sir. Impaka mo kon kini Colonel Maravilla, dagiti armado a lalaki a nakitam. No makakalap tayo pa iti nabatad nga ebidensya. Rauten min ti balay. Sidiga kung itayan dagiti armado a lalaki iti sungadan ti balay. Ay, kitaan da ka. Ay, balat! Kartingan ti umasin nagdita. Balat! Ay, uwin, boss! Ay, Anya, kalot-loto ka di matlang day tala akong mabalot. 100% boss! Napudot pa eh. Hala, mangala kayo latan iti kanin nyo, boss. May kayon ka kadwa! Ada dito yung tilalako iti balot! Nagbalinin asukik dagiti armado a lalaki. Ay, boss! No kayat yaw. Agpamasahe kayo pe kanya ka. Anya, kabalam tayag masahe. Ay, una, boss! Eksperto ang nagmasahe, boss. Oh, Kinapudno na. Iso ti trabaho iti bigat. No iti matrabi ay, aglako ak iti balot, sir. Sakman nga ti unam. Ariglado, boss. Ngam, nasken nga iti uneg ti balay ti pangilutak iti nasakit a bukot mo, boss. No, diti ruwar ti pangilutak. Awan matla ang sirbina, maanginan ken malamiisan ti bukot. Rastaya. Wen, boss. Hala, sumurot ka nga rod kanya kiti uneg ti hideout. Ha? Hide out. Ananay ti balay. Ay, sige, sir. Ibati kon ti nga basket abalot, Amok ti bilang na dayta, sir. Alaig tong ti bayad na. Kalpasan ang mailot ni Boss Chip, manager. May kaliman da ito nga ilutot, Op. Ay, nabanog pa ikit din nagtiramay ka. Natangan dan. Mayat ti pa nagmasahe ba? Baka ginawa tirik na. Ay, uwi na, sir. Iso nga min ti trabaho. Ay, no, dita. Ay, dita! Inikat di lalaki ti porang ulas, manipot iti lamisaan. Ay, no, mayatan. Sa anak laki di ngagbidot. Siya budagi jay. Ay, sa anak ngagpadpadlaw. Nakamilimati sa rin ng mga ilutan, Ay, no problem mga busing. Ay, ilutan kayo amin. Kumusta ti panagpaliw mo iti rabi, Goryo? Sir, awanan ti dwa-dwa. 100% a hotspot dayjay kadagiti droga. Anya?
Uwin, sir. Amangan kit din no adapay laboratorio ti Shabu ijay Namin, nagaduti nakita nga epektos iti rabaw ti lamisaan. Agyaman ang iti dayta nga impormasyon, Goryo. Ala, agin na nakakamaten. Madlawan iti matam ti puyat. Sige, sir. Ngamno adapay kayat mo adamagan kanyak. Awagam laang ti numero ti cellphone kaw. Awagan naklaan. Good job, Miguel. Iti kabitan na panawan. Saan laeng akabang ti Anti-Illegal Drugs Task Group tagtignay. Tumulong dagiti military amang parmag kadagiti armed men. Dayta ngamin tinapagnunuman dagiti opisyal may basari ti kiddaw a surat. Colonel, Iti daytoy nga operation. Nasken ti tactical movement tapno ma-burn out dagiti kabusor. As soon as possible time, matiliw dagiti sindikato iti droga. yes, sir. Miguel, kasapulak launay ti tulong mo may panggap iti operasyon. Dakkel ti panagtalag ko iti kapailam. Agyaman ang iti dayta pa nagtalakyo, Colonel. Ket kabayatan ti operasyon dagiti otoridad. You have to secure the area. Amangan no adda dagiti sniper iti dayja lugar. Saan nasinsinan ti grupo adong parin tayo. Panag ko na, Colonel. Naimimbag matlaang no rabi iti panagtignay tayo. Tapno masorpresa dagiti kabusor. Dayta ti pampanunutek, Miguel. Nyam, saan lang asyak ti masurot iti daytoy nga operasyon. Datayo lang ti reinforcement kadagiti kamang ti Anti-Illegal Drugs Task Group. Colonel, Ipakamok adagos dayto iti departamento ti Anti-Illegal Drugs Task Group. Tapno maplanon ti rumbang ramiden. Awan ti asinuman a makamoy ti dayto nga operasyon. Tapno saan na ma-abort ti misyon. Sir, kaano nga iti operation dagiti otoridad? confidential ti operasyon, Goryo. Madama pa lang ti panagsarita dagiti opisyal. No kaano ti panagtignay. Kasta ka di, sir. Wen Goryo. Kalpasan ti panagsarita da. Ipakamo ang dagos kanyak ni Colonel Maravilla. Sana bale. Tana burnout mamutin ti ayan dagiti droga. Ay, sir. Pasensya ka. Jak maawatan ti burnout. Sika talaga, Goryo. Ti burnout. Ammumon no sa dino ti ayan ti kabusor. Kasta ka day. Wen Goryo. No kas pangarigan ta adda ka iti ranget. Tunggal putukan dagiti kabusor. Umakar ka iti paglemangam. Tapno saan ka a burnout. Iti ababa pa narita. Maamuan dagiti kabusor ti nagtaudan ti kanalbuong ti paltog. Isong amudan ti paglemlemangam. Uy, maawata kon, sir. Nasayat nga rod nung kasta. Saan ka ngagtalinad iti may sa lugar? No adda ka iti ranget, Goryo. Palso nga raw ti mabuybuyak iti telebisyon nagrangranget da. At dapat agtambli-tambling no pumaltaw. Pelikula lang dayjay, Goryo. Ala, ituloy mo lata ti agkalap iti impormasyon. Ket ipakaamuktukan ka, no kaano ti operasyon. Patsak nga adupay dito'y probinsya ti positive site, nga ayan dagiti kabusor. Saan sa ngayon may jaglaklako iti balota? Kahit ko ba iti agpamasahigan ko na? Saan yun nga orayan di lumalako iti balot ubing? Nagtrabaho kayo kit din. Ado man ang tinaaramid asya bo iti laboratorio. Saan akmad lang agbayag dito yung baro hideout? Nagsubliak mo lang iti mansyon. Ito naman pa nga dalimabas nga helikopter ito yung hideout. Luwada man. Dua ay helikopter tinagsaro no alimabas iti dapat. Mga no limabas lang, Wheeler. Sabay lang ko matakas tang agpaiso. Nalapit alimabas lang. Miguel, exactly 2300 hour past meridian. Agtignayan ti operatiba kontra droga. No kasta nga rod, Colonel. Umuna akon iti dayja a lugar. Wen Miguel, ammumon teramidem.
Idinaminsan na rabi, nang ibauna kiti aerial surveillance team, tapno makita no sa dino ti posible apagtarayan dagiti kabusor, iti kanito, nga aglibas na. Agbaligi nga ta dagiti otoridad, amang raut iti hideout ni Don Braulio. Kagayem, ti uliway na denggan, ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Tepang! Iti tangatang! Inapalabas, nagbaligi ni Goryo ang nakastrip iti arubayan ti pagduaduaan abalay. Nakita na dagiti nabibilig nga armas nga igam dagiti parabantay iti nasao abalay. Dagos nga impakaam na ken ni Miguel ti nakita na. Impakaam moment ni Miguel ken ni Colonel Maravilla ti amin. Iti nasao abalay. Kelat nga dalimabas nga helicopter. Isu amas-mas daw dagiti buyot ni Don Braulio. Iti panagsarita da Colonel Maravilla ken Miguel. Naikadengan ti plano dagiti otoridad. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Miguel, exactly 2300 hour past meridian. Agtignayan to operatiba kontra droga. Nukas tangarod, Colonel. Umuna akon iti dayja lugar. When Miguel, ammo mong taramidam. Idinaminsan na rabi, nang ibauna kiti aerial surveillance team, tapno makita no sa dino ti posible apagtarayan dagiti kabusor iti kanitong aglipas na. Colonel, Okay. Mapankan iti dayja lugar, Miguel. Sir, kaya't kumati sumurot iti operation. napaggad ti operation, Goryo. Amangan na may sagmakalaang. Panagkunak, sir, sa anak aman anaw, takadwa kamat. Amukmut adinak baybay am. Ala, at dalatakan ka dayta, Goryo. Umuna tang roden iti dayja lugar. Sumarunong matandag iti operatiba. Uwin, sir, amok ti shortcut ngagturong iti positive side. Goryo ka talaga. Oh, hapeng umisum ka, sir. Si kamot laang tinakatuladak. Iso a positive side kun kunak matan, ah. Ala, urayan tan ngagsaknap ti sipnget. Tamapantan iti dayjay a lugar. Asiliktan, Goryo. Uwin, sir. Ay, makita kong tilawag ti silaw nga agapo iti balay. Ala, agpatinggatan ditoy. Amangan no adda ka busor iti aglawlaw, kat makadlaw da. Uwin, sir. Sigurado asan asurutan dagiti operatiba. Ti husto adalan nga agturong iti balay. Manglikaw dalakit di iti aglawlaw ti kakaykaywan. Mudang nga tati papananda, sir. Masiguradok deta. Sakbay ti operasyon. Adda aerial surveillance team ang nagwanawan iti lugar. Kasta ka di, sir. Iti saan ngagbayag? Dumtengen dagiti operatiba. Ay, sir, anyamat nga itaramidon ta. Mangkita ta iti napintas a lugar. Tapno na layang amakita ta dagiti kabusor. No adaglibas kadakwada. Siya kung ti makaama. Siya nga, sir. Anyamot ti may tulong ka. Apaman na makastrak dagiti operatiba iti perimeter fence. Isurum kanyak ti ayan dagiti droga. Sige, sir. Nagkado ti armado a lalaki ang nakabantay ka dagiti siyabaw. Ngem, adda parikot. Anya dayta? Kasanaw, no ipagarup dagiti operatiba akadwa tayo dagiti kabusor. Kat paltugan da tayo. Nabilin dagiti operatiba. Nga dakadwada para si im iti dayto a lugar. Amudan ter aramidan da. Kasta gayam, sir. No pa'y kasta. Agan na talaeng. Awan pilpilyan ti bala. Ha? Gorya. Adda nagkarasakas iti saan unay nga daya. Nanggagkumat, sir. Di mo pigsaan ti agsawa. Ay, sorry. Naguli makalaeng. Uwan, sir. Di ka kutkuti. Amangan no kabusor na ita. Ha? Simbang putan dagiti operatiba. Ay, kasta ka di, sir. Juan Goryo. No night movement.
Tapping distance ti aramidin da. Iso na uli magtilugar. Ay, sir. Adda na si putak asilaw. Nagigdip matlaan. Ti silaw ang nakitan. Kat sana na ibatog iti bagida. Ha? No di kat nagaramat da iti atid duga kayo. Tapno maya dayo katakwada ti silaw. Ay, kasano dahi ta, sir? No kas pangarigan ta da sniper. Ti silaw ti punterihan da. No nakabatog ken ka ti silaw, sigurado amatay ka. Anya? Tunggal ada umakar kadakwada. Kalbitan na ti maysa. Tay sumot ti sumublat amag na. Iso ang naawagan iti tapping distance. Ay, no kasta aga hapay dalahan, sir. Gusto ka? Tapno makalbit na dagos ti kaabay na. Goryo, sabalin ti puloy ti hangin. Panagkunak, nakaadayon dagiti operatiba. Sir? Agalerto ka. Iti da ito a sitwasyon. Basit lang akamali. Paltugan da ka dagiti operatiba. Anya? Agtalinad ka lang iti habay ko. Sigurado asaan ka man ano. Panagannad ti kasapulan. Sir? Saan lang nga may sa lugar tinagnaan dagiti operatiba. Isong agsipot ka. Agkaradap tanga umadayo dito ay. Ay, sus! Kunako. Agpipinal tugdan. Sumurot ka kanyak, Goryo. Katingam! Nagadudag iti kabusor. Nabibilag pa'y dagiti armas ng aramatan da. Ha! Granada tigimloong. Dayjay titalo. Bakal kadagos. Tapno sa andak a burnout dagiti kabusor. Simbang patmatan dagiti reinforcement. Adamang paltok iti soldado. Ituloy ko latat ito maray. Nakita kong titib leader dagiti anti-illegal drug task group. Pagpatingga akong dito idakala kayo. Adak iti emergency exit blocking position. Makita tayo iwas sa kabusor. Dayjay. Sigurado nga iwas, Dayjay. Malas mula ang... Adulat tapay dagiti kabusor iti frontal target area. Mayat tinagpwesto ang dagiti operatiba. At dadalag iti perimeter fence. Ha? Kanal buong ti sniping ka, Dayjay. Malas na laing tanag-burn up ko. Nakapwesto iti nangato akayo. Dayjay manen. Nakita tinawag kumantog ka. Panawak pa ilang yung pwesto ka. Mangkita iti napintas a lugar. Tapunterya at ti sniper. Punyeta! Asino ta kita ng raot iti laboratorio? Nagado kayo dita! Iso aparma kanyo ida! Billy! Kartagam di umay ditoy. Apay, boss! Rinaot dagiti otoridad ti baro a hideout. Adun dagiti napapatay a kakadwa tayo. Anya? No maparmag dagiti para bantay jay, adun dagiti mapukaw nga epektos. Anya ti aramidak, boss? Umungam dagiti tao, tamapan kayo iti dayja lugar. Kartagam, Billy! Baligi ti operasyon ni Dirabi, Miguel. Dakkel tinaitulong tayo kadagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Wen sir, jak impagarup nga dagayam laboratorio ti droga iti uneg mismo tinalawa balay. Milyones ti balor dagiti droga anaalay jay. Kastamutin anatiliw dagiti daduma a para bantay. Colonel, Miguel, adu nga igam ti na-recover iti nakapasamakan ti enkwentro. Ti serial number dagiti igam, ket naggapo iti armed forces. no kasta, Colonel. Naiwaras dagiti igam ang naggapo iti gobyerno. Husto ka.
Kimapang iti sindikato dahil di Congressman Marasigan. Iso, ana iwaras dagiti tinakaw na nga igam. Colonel, amangan no kukuha ni Don Braulio ti safe house, as sinarrak mi idirabi. Pagkunaam, Miguel. Gayem ni Don Braulio day di Congressman Marasigan. Iso asaan ako na mas daaw. No apay ana recover dagiti igam iti dayja a safe house. Miguel. Ni Don Braulio lakid diti akin kukuha, Colonel. Awanen ti sabalipay. Kipapakita. Awalan ti laboratorio ti Sabunisyak. Amigo, aduman dagiti buyot ko tinapapatay. Saan lang nga sika tinapukawan? Talaga nakapoy dagiti buyot ni Sika. Nagado ti buyot ni Sika ng pasig ni Isuda naman nel. Anya? Napukaw na namin pinsan ti milyon na dinero ni siya. Sayang. Di ka matanagan, amigo. Tagsublintumot lang tinapukaw kada tayo. Saanan ni siya nagtalag ni Sika, Don Braulio. Kunak no atadapay na pumintas ti negosyo ni tatayo. Ngam awan serbi dagiti buyot ni Sika. Agpapada ni da kayo naman nal. Amigo? Uray ni Sika. Nakapoy ni Sika na dumiskarte. Jak magustuhan titinor ti panagsarsaritam, Don Augusto. Magasangan ni Sika, Don Braulio. Podno ti bagbaga ni siyak na may sani Sika naman nal. Di nakpagpungtutan, Don Augusto. Anya kumano agpungtod ni Sika. Sana maputang ni siyak ni Sika. Basta gayang mo. Impaturong ni Sika, ti paltog ni Sika kini siyak. Iputok ni Sika, ti paltog. Sana maputang ni siyak. Sana siya tikarkaritam, Don Augusto. Ha! Kasta tinumpang iti man na naokakaskan ka. Puwer! Boss, anya tinapasamak? Pinaltugan ni Don Augusto. Juan Billy. Uray iso ti finansar ko kadagiti iligal a negosyok. Jak sayangan ti biyak na. Anya? Awan ti gayam kanyak no maipanggap iti iligal nga ramid. Agasam, tay baga nakit din na may sakmet amenal? Iso nga napapatay dagiti buyot ko. Boss, Ha! Iso lang tinangibaga kanyak iti kasta. Sa anak amenal. Ala, ipagnimun ti bangkay daytoy agang kanayat. naikali tayong tibangkay ni Don Augusto. Pinaltugan latan ni Don Braulio. Nakamamak ni Don Braulio, pumantog latan. Bungarod. Sumanaw nga ni Don Augusto. Iso a pinaltugan na adangos. Amo yumutten ti ugali ti lakay. Nalakalang agpungpungtot. Billy, sana matagtagarin ni Don Braulio. Iso nga wan pay lang ti umas asidig kada kayo ka ni Don Braulio. Tama nga doon kayo ti pagipapasan na. Gapoy ti napasamak iti laboratorio. Mabutong laki di nga masidag kinkwana. Sakto pa makandawan na. Ket adda pa nagamak ko nga umasidig ko na. Nang runa, ket napudot ti ulo na. Diyan mo. Urayan tayo pa iti ibilin na kada tayo. Aguray tayo lang. Boss, babantayan itan dagiti soldado ti sigod a hideout tayo. Sigunda ita, iti informante tayo. Sayang dagiti napukaw. Riniw-riw ang kwarta tinagpukaw akas lasok. Nagkalap iti informasyon dagiti informante tayo. May panggap iti napasamak nga enkwentro iti hideout. Kat? Basit lang ti bilang dagiti remote iti hideout, boss. Ngam na para mag-amin dagiti kabusar. Ura ti sniper tayo. Awan ti naaramidan na.
Tamay samat ka dagiti napapatay. Talaga da tayo gayan ti isublat dagiti otoridad da parmakan. Boss, anya nga tatir aramidin dagiti opisyal abay bayadan tayo iti serbisyo na. Tapulos asan tayo anamuan ti irarout dagiti otoridad. Billy, talaga nakapoy ti panagpampanunot mo anya. Aganan na ditan dagiti otoridad. Saanan ang maiwaras pa iti sa baling opisyal ti saritan. Boss, Ngam iti kinaadu tayo. Patsya ka marigatan dagiti otoridad amang parmag iti grupok. Sana siya ti pagpungpungtutan dagiti awanan bain nga otoridad. No agsapsapul na iti riribok, ipaay ko kadakwada. anya ti aramidin tayo, boss. Pabatakan nyo ti munisipyo ti Ili. Kaya nagparnuay kayo iti riribok iti daytoy a lugar. Matungpal, Don Braulio. Ti kayat ko, agbutang dagiti tao iti mapasamak a riribok iti aglawlaw kan unag ti Ili. Isardang tayo pa lang ti operasyon ti droga. Tariribukan tayo pa'y dagiti otoridad. Anya ti pangpanggapan nga aramidan ni Don Braulio. Kagayan, ti uliway naging gan, ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar June Repotazo. Computer Recording Technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti TZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Tepang! Iti tangatang!